Ya Habibi ya Muhammad. Udah mulai part kedua. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo saudaraku dimanapun kalian berada, stay safe, stay at home, jaga diri. Kalau misalkan tidak penting-penting, lebih baik jangan keluar, tetap duduk di rumah supaya lebih aman. Kalaupun mendesak ada yang perlu dibeli di luar, tetap ketika berada di luar ikuti protokol kesehatan. Jaga diri kawan-kawan ya, karena ada varian terbaru yaitu Delta. Oke, next di sini ada saudara dari Malaysia kirim sebuah video di WhatsApp saya. Judul atau tajuknya ialah "Ini terjadi bila Yusuf Azmin tegur influencer depan pakcik yang didakwa dihina." Oh ya, saya tahu kawan-kawan ya, video yang tengah tular dan sangat viral di Malaysia. Saya amat-amat sedih dan menyayangkan sikap influencer tersebut ya. Menurut saya kurang ada adab, apalagi itu orang tua. Saya first time tengok si pakcik itu, ya Allah. Saya ingat ayah saya, bahkan saya sempat meneteskan air mata. Macam mana ya perasaan pakcik itu, macam malu. Bapak saya seumuran itu kawan-kawan ya, sama umurnya. Oke, kita akan lihat seperti apa videonya. Durian merah. Sebenarnya saya marah betul dengan awak ni. Kalau ikutkan, memang marah betul lah. Tapi disebabkan awak minta maaf tu, saya rasa pasal saya sendiri pun selalu buat salah. Ini si yang tengah cakap itu, kalau tak silap ya, kurang dekat juga dia ya. Apa yang bagi bantuan ke orang Indonesia yang punya anak yang bayi itu sakit? Namanya Azmin kan, betul kan? Kalau tak silap ya, kalau saya silap betul kan ya. Tapi hampir mirip itu ya, dua orang ini ya, yang tengah duduk ya. Rambutnya, lepas tuh poster badannya, terus warna kulitnya, sama loh. Selalu minta maaf lah. Cara saya agak kasar dalam bertanya, saya minta maaf. Terkini melalui perkongsian Yusuf Azmi Semboyan Malaysia. Oh iya, iya. Saya tahu Semboyan Malaysia itu nama itunya ya, grupnya. Bukan grupnya, apa ya? Iya, si Azmin Ali ini, Semboyan Malaysia itu ya, yang pernah saya reksin sebelumnya, yang bantu warga negara Indonesia yang tengah sakit anaknya itu. Pertama kali bertemu muka dengan influencer yang tular didakwa menghina pakcik gelandangan. Yusuf Azmi mengakui sangat terkejut dengan isu itu. Iya nih, namun sudah pun si abang Yusuf Azmi nih. Influencer berkenaan dilihat sangat menyesali dengan apa yang terjadi dan memohon maaf seikhlas hati. Pakcik dah berapa lama duduk kat sini? Baru seminggu. Anak Indonesia. Hah? Kita saudara Jap. ni. Orang Indonesia pakcik ini. Oh, saya sangka orang Malaysia. Ternyata orang Indonesia. Oh, ya Allah, saya terharu kawan-kawan ya. Banyak artis Malaysia, influencer Malaysia, Insta famous Malaysia, semuanya sokong pakcik ini. Bahkan media-media semuanya mengabarkan, memberitakan pakcik ini. Dan ternyata si pakcik ini, si bapak ini dari Indonesia. Dia duduk di Malaysia baru seminggu. Ya Allah. Si pakcik ini, si bapak ini ikut siapa? Ikut anaknya? Ataukah dia merantau sendiri ke Malaysia? Atau macam mana nih? Bahkan yang terbaru si MK, penyanyi rap itu, mau bantu pakcik ini 50 RM. Bukan 50 RM, RM 50.000. Sama ada saudara daripada mana-mana negara pun semua saudara kan. Iya betul. Kita nak Nusantara kan. Dan kita tak pernah pandang orang mana-mana negara. Saya pun selalu ziarah Indonesia juga sebelum ni. Kami ni minta maaf juga lah pada pakcik ya. Apa ni, minta maaf banyak. Jadi bukan apa kau pula minta maaf sama pakcik? Apa salah engkau? Itulah kira ada orang daripada masyarakat kita. Kita ni di Persatuan Pengguna Semboyan Malaysia ni, kita ni bukan cari pasal dengan orang. Kita ni sayang rakyat Malaysia lah. Tapi kadang-kadang bila ada perkara-perkara yang orang sampaikan pada kita, orang buat aduan, kita tak boleh pilih kasih lah. Kita cuba berunding untuk menyelesaikan masalah supaya kita tak nak terlihat ada kasta ni di kalangan masyarakat kita. Sebab kita di Semboyan pun bukanlah satu persatuan yang besar. Kita ni kecil je. Tapi pasal kita ni kasih sayang kita antara semua masyarakat ni, jadi tak kira bangsa, semua kita bersama. Jadi bila saya dengar
Pak cik ni kena, sedih lah kan. Pasal saya pun ada ayah kan, kita pun ada ayah. Iyalah. Jadi kita rasa sedih. Saya tak pasti kan, saya pun tidak mahu berandai-andai tentang Mr. Carl kita ni. Mungkin cara itu dia motivate orang dan sebagainya. Cuma video tu kita tengok hanya part yang marah dan seperti penghinaan lah. Yang saya boleh lihat begitulah. Jadi itu yang menyebabkan kadang-kadang kita terpanggil. Jadi semua semalam kita berbincang dan sebenarnya kita pun bukannya ada kuasa pun untuk nak ambil tindakan kepada Mr. Carl ni pun. Tapi yalah, bila benda dah jadi viral, mungkin ini banggalah dengan Mr. Carl. Dia sudi datang hari ni kan, sudi datang. Dia pun berhubung dengan kita di sekretariat, kata nak berjumpa. Dia kata kalau tunggu besok ni takut jadi lebih parah lah, rakyat Malaysia ni akan marah. Jadi saya kata tak apalah, saya atur, kata kalau nak minta maaf dengan semboyan, kita bukannya orang yang kena marah. Jadi berjumpa dengan pakcik ni sendiri, mungkin saya nak dengar juga macam mana kaedah untuk menyelesaikan masalah ni. Kita ni orang Islam ni mesti memberi ruang. Walaupun saya sebenarnya, saya cerita betul lah, sebenarnya saya marah betul dengan awak ni. Kalau ikutkan, memang marah betul lah. Tapi disebabkan awak minta maaf tu, saya rasa pasal saya sendiri pun selalu buat salah dan selalu minta maaf lah. Maksudnya kita ni, kalau kita buat salah, kita boleh akui kesilapan kita minta maaf. Jadi kita tak ada sebab nak marah orang. Kadang-kadang kita kena lihat dalam peribahasa lah. Telajak perahu ni boleh berundur. Kadang-kadang telajak kata ni, terkesan ni orang yang kena ni dia boleh ingat sampai mati tau. Jadi saya harap penjelasan daripada sahabat kita ni, Mr. Carl ni, bagilah ketenangan kepada rakyat Malaysia ni. Yang rata-rata ni bukan orang Melayu saja marah ni, semua orang marah. Lagi-lagi ni daripada negara jiran kita. Apa pun kita terima kasih lah sebab ini sangat viral banget loh di Malaysia. Hampir semua artis Insta famous itu post benda yang sama, si pakcik ini, support si pakcik ini. Saya sebagai warga Indonesia, saya dengarnya amat-amat bahagia, terharu, campur baur di sini kawan-kawan ya. Semuanya hampir menyupport si pakcik ini loh. sudi berdepan. Deep down, saya minta maaf kepada semua orang yang lihat video itu. Saya minta maaf kepada semua yang lihat video itu. Dan tak ada niat pun saya sebenarnya untuk datang nak tolong orang dan nak maki ataupun hina orang. So jadi benda yang pelik lah, you datang nak tolong tapi kenapa you nak maki? So kalau sebenarnya because saya dah dalam bisnes ni dan kadang-kadang saya bagi motivasi dekat orang, bukan dalam nak maki apa, saya memang semangat. Dia tengah cakap kita nak bagi orang semangat, so semangat. Dan pada ketika itu 27 hari bulan pada pukul 11 pagi macam tu, memang saya bagi semangat untuk 20 orang kan, salah satu ni. Lepas tu saya tanya, siapa dekat sini rasa nak share story kan? Saya tak ada offer duit pun masa tu. So tiba-tiba uncle yang kat tangan dan dia nak share story dia. Disebabkan keberanian uncle telah baru saya cakap, tanya uncle, baru saya bagi RM20 tu. Bukan saya, siapa nak RM50 dah, bukan. Saya tak pernah sound pakcik ni pun, saya hanya bertanya dia. Kan, saya tanya dia, pakcik boleh tak pakcik share dia kan? Dan cara saya cakap tu adalah cara saya cakap dekat semua orang. Saya tak ada menunda kat pakcik tu pun. Saya bertanya kepada pakcik tu dan mungkin cara saya agak kasar dalam bertanya, saya minta maaf. Sebab saya minta maaf mungkin pertama kali dalam hidup saya bercakap dengan orang yang agak berumur. Dan sahabat-sahabat pun family saya pun betul tegur, kalau nak bagi motivasi dekat orang berumur bukan itu cara dia. Dan saya minta maaf. Dan saya learn dan saya berjanji kepada rakyat Malaysia, saya tak akan repeat cara saya bagi motivasi dekat orang yang berumur pada saya macam deep down saya minta maaf. Ini pertama kali ke bagi motivate pada orang yang warga emas? Ya, pertama kali. Selalunya adalah pertama kali dengan saya macam tu. Saya minta maaf. Bukan niat saya nak menghina, tetapi mungkin cara saya kasar sebab saya tak pernah ada pengalaman untuk bercakap dengan orang yang berumur pada saya. Disebabkan saya punya pengalaman selalu bagi motivasi dekat orang muda ni, mungkin pengalaman saya tu terbawa dekat sini. Saya minta maaf Pak. Baik. Dan kalau saya rasa benda tu salah sangat, saya tak akan up benda tu dekat social media saya. Sebab saya rasa benda tu macam tak ada apa-apa pun sangat. Tetapi disebabkan ada beberapa orang petik benda tu, dia spin the story, dia jadi viral. Dan saya minta maaf kepada semua. Dan saya hadir hari ni bukan saya nak cari pasal ke apa, saya memang nak deep down saya minta maaf. Saya minta maaf kepada uncle dan bukan saya nak marah ke apa-apa uncle kan. Sebab saya nak tolong dia. Dan saya gembira dia berani. Sebab saya cakap orang yang berani insya-Allah boleh ubah hidup.
Dan saya sangat gembira Uncle ni bangun berani dalam banyak-banyak. Dia first bangun berani. Dan tak ada orang dah bangun lepas tu. Dan saya sangat gembira sebab tu saya upah. Bukan saya, sebelum tu saya tak tunjuk video upah tu. Sebab saya tak nak tunjuk kat orang Malaysia saya upah orang. Tapi disebabkan nak kena explanation, saya nak tunjuk. Macam saya sekarang ni, semangat tu juga rasa macam cakap nak termarah. Bukan saya nak termarah, ni semangat. Energi. Energi saya minta maaf. Lepas tu dengan keadaan yang mungkin Cik Yusof dengan keadaan jalan raya macam ni. So kita tak tahu sama ada orang dengar ke tak dengar apa yang kita cakap ni. Dengar ke ni kan? So saya minta maaf. Apa pun saya minta maaf. Saya akui salah saya. Sajalah saya mencelah sikit apa ni Mr. Karl. Kemungkinan tadi sebut tak biasa motivate orang yang warga emas kan. Betul. Tapi saja saya nak share lah baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dia didik kita ni adalah ketika dia ada satu kisah di mana Sayyidina Umar bin Khattab radhiyallahu anhu menunggang kuda menunggang kuda. Sayyidina Umar ni badannya besar, tinggi. Dia duduk di atas kuda, kakinya kedua-dua boleh cecah ke tanah. Kuda pada zaman Rasulullah ni, satu kuda yang sekarang ni 1,5 lebih besar. Jadi ketika Sayyidina Umar duduk di atas kuda, Rasulullah SAW ini pembelajaran ni. Sayyidina Umar, wahai Umar, sesungguhnya Allah Subhanahu Wa Taala benci orang yang bermegah-megah. Tapi Allah tidak benci pada orang yang bermegah-megah berhadapan dengan musuh. Jadi sebenarnya dalam motivate ni, kita sebenarnya nak lahirkan apa? Saja saya share, sebenarnya bila kita berhadapan dengan orang-orang yang sebegini, kita kena bagi dia orang semangat. Tapi semangat itu adalah semangat membangkitkan bahawa semangat untuk mereka berjuang. Bukannya kita downgrade dia. Kalau you bawa platform untuk orang yang nak berbisnes, lain. Energi itu you boleh bawa lah. Tapi kalau orang yang kesempatan hidup, hilang punca pendapatan, orang yang dah tak ada apa-apa ni, tak semua orang mempunyai nasib yang sama. Saya nak kena bagi tahu benda ni supaya benda ni umum tahu. Jadi kenapa Allah jadikan beza-beza? Sebab tu Allah jadikan tinggi dan rendah. Sebab apa? Sebab Allah nak meletakkan perbezaan supaya manusia belajar bersyukur. Bila bercakap dengan orang yang susah ni, pertama kita kena duduk lebih bawah pada dia. Ini nak orang-orang yang perlu macam mana? Kita kena bagi motivate dari segi keagamaan. Kita kena bagi dia inspirasi balik. Kita kena bagi dia semangat. Pakcik kena teruskan hidup. Pakcik kena teruskan hidup. Harusnya Pakcik Allah sopan ada, lah Allah ada. dengan ramah. Jadi cuma saya bercakap ni saya kongsi lah. Sebab saya rasa awak ada future yang bagus kepada orang-orang yang nak berniaga. Cuma dalam bab ni kita kena tengok. Kita punya, bila kita nak bawa modul ni, modul apa kita nak bawa kepada masyarakat ni. Jadi insya-Allah mudah-mudahan kita dapat saya dah faham lah apa yang Karl lalui. Saya ingat awak ni golongan elit dah ni, orang yang pandai-pandai sangat. Jadi jadi tak apa, tapi apa pun bagus. Jadi kalau kita lebih terapkan, contohnya kita kan orang Islam, dapat terapkan agama lagi hebat. Kita tak nampak silap kita. Tapi bila ada guru-guru cakap awak Yusof Azmi kena jaga ni, kena jaga akhlak, kena jaga mulut, kena jaga cakap. Jadi kita belajar dengan orang soleh. Jadi insya-Allah mudah-mudahan kita lepas ni mungkin boleh bekerjasama dalam bab-bab yang lain. Saya merayulah kepada kawan-kawan rakyat Malaysia seluruhnya, maafkanlah yang kejadian semalam. Maafkan anak anda ni, anak anda Karl. Okey lah. Alhamdulillah. Terima kasih kerana menonton. Kalau anda suka video ini, jangan... Yang bikin jengkel, yang bikin geram kebanyakan orang Malaysia, termasuk saya, ialah adabnya si Karl itu kurang. Si Pakcik itu kan warga emas, udah tua. Ibaratnya kalau misalkan minta mic-nya itu bukan gini-gini, bukan. Itu macam minta mic sama budak-budak kayak gitu-gitu. Harusnya mohon maaf Pakcik, maaf mic-nya sini gitu. Sopan. Karena si Pakcik itu udah tua, harus hormat. Ini mah gini. Aduh. Saya tengok videonya agak geram. Di sini saya bukan memandang karena si Pakcik orang Indonesia ya. Memang sebelum saya tahu dia orang Indonesia, saya pun udah geram. Saya ingat bapak saya. Macam mana kalau bapak saya diperlakukan seperti itu? Apalagi si Karl ini lebih muda daripada si Pakcik itu. Jauh. Memang ada betulnya kata-kata si Karl. Allah tidak akan mengubah nasib suatu kaumnya kecuali dia yang merubah diri sendiri. Memang betul, memang ada betulnya. Akan tetapi di sini kurang adab. Boleh saja dia cakap ke anak-anak muda seperti itu. Akan tapi ini kan Pakcik-pakcik udah berumur, harusnya sopan santun, punya adab. Ini yang paling saya tidak suka itu dia ketika minta mic itu, yang buat halu-halu itu, gini-gini.
Ya Allah, macam minta ke budak-budak remaja. Padahal Pakcik itu udah tua, udah sesepuh kalau bahasa sininya ya. Saya amat-amat terharu sekali kawan-kawan ya, karena rata-rata kebanyakan masyarakat Malaysia semua support si Pakcik ini. Memang seharusnya seperti itu ya kawan-kawan. Saya yakin ya, rata-rata kebanyakan masyarakat Malaysia pasti support si Pakcik ini. Walaupun si Pakcik ini warga negara Indonesia. Saya yakinlah rata-rata masyarakat Malaysia tidak pilih-pilih untuk support siapapun, termasuk orang Indonesia. Karena ini memang tidak pantas, karena adabnya itu kurang bagus. Sekalipun si Pakcik ini orang negara putih sana, tetap saya yakin rata-rata masyarakat Malaysia itu support kalau ada tindakan seperti ini. Pertanyaan saya, tadi kan kata si Pakcik itu baru tinggal di Malaysia 1 minggu. Bukan di Malaysia kali ya, baru tinggal di penampungan itu baru seminggu. Pertanyaan kedua ialah, si Pakcik ini kok sendiri di Malaysia? Apakah dia ditinggalkan oleh anaknya? Ataukah dia kerja akan tetapi dibuang kerja, nak balik ke Indonesia tidak bisa? Atau seperti apa? Atau tidak dia tinggal di Malaysia itu sudah lama sekali, ya kan? And then dia masuk Malaysia secara haram atau seperti apa nih? Di sini infonya kurang jelas pasal si Pakcik ini. Walaupun si Pakcik ini jadi gelandangan akan tetapi kan ada yang urus, banyak yang peduli. Alhamdulillah kalau banyak peduli ya kan. Apalagi tinggal di Malaysia ya kan, banyak bantuan dari surau, dari kampung ya kan. Apalagi Pakcik ini ya kan sudah tua, pasti banyak yang bantu. Tuh, banyak masyarakat Malaysia peduli sama warga negara Indonesia. Bukan hanya Pakcik ini, banyak ya. Tapi kan tak semuanya bagi video, tunjuk video ya kan. Ada pula yang diam-diam. Mudah-mudahan ya bagi bantuan, yang bagi support ke Pakcik ini, dimurahkan rezekinya, dipanjangkan umurnya, dipermudahkan segala urusannya. Saya mengucapkan terima kasih loh kepada masyarakat Malaysia. Mau support ke Pakcik ini ya, oh luar biasa. Sampai viral banget loh. Salut. Oke teman-temanku semuanya ya, mungkin cukup sekian video dari saya. Jaga selalu perdamaian Indonesia dan Malaysia. Kita satu rumpun, satu hati, satu Nusantara, satu Islam tentunya. Saya Haris. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ciao.